Tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023, June shata 27 shana shiga ni hpe ngai Shi Christina wa na chyi shana dang madun sa wa na re. KIA masum sum dap dung makawp maga ginra kaja hpyen shamu shamat du wa ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni June shata 26 ya shani Nwang Kawng mayang gasap poi byin ai kaw nna, dai ni mung hpyen shamu shamat lam dingyang naw nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa sadi maja hkat nga ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni gaw n-gun 50 jan rai nna, June shata 27 ya shani Satung mare Lahta Sangjawng makau kaw wa du hkring ai lam nga ai rai nna, hpyen shamu shamat dingyang naw re ai majaw, KIA hpyen hpung ni maga sadi maja nga dingyang re hpe na chye lu ai. Hpyen masa lahkawng maga sadi maja hkat ai aten re majaw, ginra masha ni hte hkawm sa hkawm wa mung masha ni gaw hpyen majan bai byin wa na hpe myit tsang nga ma ai re. KIA masa lahkawng dap ba 84 dap dung makawp maga ginra kata de mung, Myen hpyen gumshem dap ni gaw nbung lam hku nna, June shata 21 ya shani hte June shata 24 ya shani hta, nbung li hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni galaw ai majaw, hpyen masa sadi maja nga dingyang re hpe na chye lu ai. Hpunlung Yang hpyen yen labang hta hpaw nga ai Hpunlung Yang hpyen yen lapran sang jawng hta, sang hku jawng ma ni a matu jawng gawk gaw gap la na matu ja gumhpraw mayak nga taw ai lam hpe Hpunlung Yang hpyen yen ningtau dabang up tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn sang hku hpaw wa ai lam a yaw shada lam gaw, ndai Hpunlung Yang jawng na awng ai sang matsat jawng ma ni, kaga jawng de bai matut lung wa ai ten, ja gumhpraw mayak amyu myu a majaw jawng ma ni jawng hkring mat ai zawn re ni n byin na matu re, shaning hte shaning jawng ma law jat wa ai sha n-ga, sang bai jat wa ai majaw mung, jawng gawk ni bai matut gaw gap ra ai re nga nna, Hpunlung Yang hpyen yen ningtau dabang up Nhkum Tulum ya na zawn tsun ai. Shara ra gaw, anhte ga n lu shara gaw le i, ga n lu shara kau rai yang gaw, dai ni wa lagyawn ai zawn re le, ga wang yam ai zawn re ni nga i, yang gaw, ya shat shadu sha na matu, mayak rai nga hku nga ndai marang htu ai shaloi hkan e gaw, hka kanoi dawng ni ram ram i, dai hku na, shagawk kaw wa lim mat ai, rai na, yang gaw ya ndai gaw, anhte sak kaba ai n-gai dingla ni ama ni mung lawm ai, rai yang gaw, ya mana anhte htawt sit bang wa i, rai na, aram masam yu yang, ndai myiprap wan n lu ai majaw i, ndai shinggan pru hpan ya dinggai dingla, sak kaba ni hte ma ni gaw, tsawmra mi mayak nga ai hpe mung. Ya ten hta Hpunlung Yang hpyen yen lapran sang jawng hta jawng lung nga ai, jawng ma yawng marai 259 ram re hte, sang jahku jawng ma ni a matu, jawng gawk mali ram, hkyak hkyak ra nga ai lam hpe mung na chye lu ga ai. Uru ginwang ginjaw KIA masat 9 dap ba ginra kata hta, mung shawa dap shawa ni hpe hkali ana dep joi gawn lajang ai lam, dingyang galaw nga ai rai tim, shata 6 laman, ginwang ginjaw kata hkali ana hpyi woi kap hkrum ai masha marai 40 daram nga sai lam, Uru ginwang ginjaw hkamja rung kaw na na chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kata shata 6 laman hkali ana hpyi woi kap hkrum ai masha yawng marai 41 nga sai hta, num marai mali hte la marai 37 rai nna, hkali ana gaw ji grawng kaw nna kap ra wa ai hte hpyi woi ana kanu gaw, hkumhkrang ting na sai hkyeng di ni hpe jahten shaza kau nna asak si sum mai du hkra byin wa shangun lu ai. Asak 5 ning npu na ma kaji ni hta byin ai rai yang, asak si sum ai shadang grau law nna, ma hkum kanu ni hta byin ai rai yang, kan kata na ma kaw du hkra kap ra hkra machyi wa mai ai lam, Uru ginwang ginjaw ningtau hkamja du, Mang Shang Kyang Sau tsun ai re. Anhte a ginra ni hta hkali ana kanu gaw, shinggyim masha ni a bawnu hte organ ni hpe jahten shaza ya lu ai sha n-ga, asak si sum machyi ai kaw du hkra, byin shangun ai majaw yawng jawm sadi ra ai, hkali n byin ai sha, hkali tsi mari sha ai lam, hkali ana machyi ai hte, machyi bung ai machyi makaw hpan ni mung law law nga ai majaw, seng ang ai tsi rung tsi jaw gawk de, hkali ana hpe jep nna, hkali ana re ai lam hpe tup hkrak chye yang she, hkali tsi mai sha ai lam, Uru ginwang ginjaw ningtau hkamja du, Mang Shang Kyang Sau tsun ai re. Hkali ana kanu n rawng ai sha, hkali tsi sha kau yang gaw, tsi a na side effect a majaw, anhte sin kaw grau law na ning ra na re, ngu nna sin kaw ning ra sai re majaw, hkumhkrang ting kaw nga ai organ ni hkan e hkra machyi shangun ai lam ni nga ai. Hkali tsi sha kau hkrup ai majaw, hkali bai jep rai jang, hkali kanu gaw makoi mat ai zawn rai na, hkali hpe tang du hku na n lu tsi hkaw na jang ai, ndai gaw grau nna, dingbai dingna jaw ai. Hkali ana hpe makawp maga lu na matu, hkali ana nga ai ginra de sa na rai yang, hkali makawp maga tsi hpe jai lang yang mai kaja ai lam hte, hkali ana kap ai kumla hku nna machyi makaw byin ai kumla amyu myu ni a lam ni hpe sara wun kaw nna madat tsun dan ai re. Hkali ana kanu makawp maga tsi sha ai lam gaw, chloroquine ngu ai hpe lawm lawng jaw sha re, ndai mayan kaw gaw, 150 milligram rawng ai rai lu ai, dai hpe, lahkawng, hkyep lahkawng nga jang gaw, 300 milligram hpe sha hku re, bat lahkawng daram hkam ai hku re, shi na ndai makawp maga lu ai atsam gaw, hkali nga ai ginra de sa na rai yang, ndai zawn re tsi hpe sha lang ai hku nna, ndai ginra gaw dai hku jai lang ai re. Tonsillitis ngu ai, yu si bum ai zawn re, ngu jang, dengue fever, dengue anhte gaw, mehkalawng ngu ai i, anhte gaw byin ai ndai dengue, dai hte ma, otitis media ngu ai, na gaw, na ka-ang kaw na, na kata de bum ai, machyi ai, dai hpang e typhoid fever, typhoid fever ma, anhte dai hte ma bung ai, ngu jang, urinary tract infection ngu ai, jit lam kaw e, anhte npan pru lam kaw e, ana kanu shang ai, ana, ndai hpan manga hpe bung ai, ngu na masat mai nga ai, shi na kumla bung ai daw de re, kashung gari ai, hkali mung, shi gaw kashung ai, gari ai, ngu jang, salat pru ai, machyi ai zawn re ni, ndai ni gaw, ndai hpan manga gaw grai grai rai na wa bung ai hku re. Hkali ana gaw hkrit tsang ra ai ana kanu re majaw, tsup hpe ladat jaw jaw tsun nna yup na lam, tsi ja, tsi grawng tsi, nat shamawng ai makau grup yin hta, nam hkyen jasan jaseng ai lam, hka ni hpe manam yat hkra, sha-ing tawn da ai lam ni n nga hkra, yawng jawm sadi let, tinang a hkumhkrang hkam kaja ai hte, sak hkrung hkawm sa lu hkra, hkan galaw shatup na matu mung tsun da ai re. Ya aten Uru ginwang ginjaw hkamja dap kaw nna Uru ginwang ginjaw kata na, Marei buga shara shagu de sa du tsi gawn lajang ya nga ai lam ni galaw nga ding yang rai nga ai hte, dap ba kata shanu nga ai magam gun ni, mung shawa ni, Uru ginwang kata na Marei buga shara shagu kaw shanu nga let lam amyu myu hku nna yak hkak hkrum nga ai ni, mung shawa ni yawng a matu yaw shada let, tsi rung ni hpe gaw gap na matu mung galaw hpang nga sai re hpe mung, shi sawk Uru Prang tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlan ya ngut sai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.